Morning, ma'am. Ayan po yung carpet. Kahit wala siyang dagan, okay naman siya, ma'am. Wala namang, yung nakarolyo siya. Okay naman siya, ma'am. Susunod, hindi na lang siya lalabahan. Okay. Ayan po. Ayan po si Tuffy! Tuffy, morning! Say hi, Tuffy! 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 Tuffy, ayan po si Tuffy! Ayan po. Ayan po. Kumain na po siya. Say hi, Tuffy. Tuffy. Say hi, Tuffy. Say hi. Say hi. Say hi. Oy. Oy. Uy. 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 Say hi, Tuffy. Hi. Hi. Busog ka na no? No? Nakagala na si Tuffy. Nakagala na. Nakagala na yan, no? Ayan si Tuffy. Hello po. Ay! Hello po. Tuffy, come here. Tuffy. Happy na si Tuffy. Nakagala na. Tapos kumain na po. Tuffy, say hi. Wala yung ipin. Yung tit niya. Wow, ang ganda ng tit. Ouch! Ouch! Ay, naku, mami, naharot ako ni Tuffy. Oh. Ayan si Tuffy. Hi, Tuffy. Say hi kay ma'am. Tuffy. Tuffy. Yee!